السلام عليكم, salut mes amis, j'espère que vous allez bien. Et ben voilà, je suis revenue. En fait, بغيت نهضر لكم على حاجة, je sais pas les filles si vous avez remarqué ça. Et n'oubliez pas de laisser un commentaire. Si vous allez remarquer quelque chose, par exemple, كان وحدة تسقسيك ولا elle pose une question, يقول لك madame زعما انت شا قاريه ولا شا تقري ولا تخدمي, تقولي لها oui, moi je suis niveau 1. هي المرا تحمر وتخضر وتصفار. هي ومن بعد تسمعي تقول لك هذيك elle ment, oh elle ment, كدابه. ماشي بصح تاني هذيك niveau 1, parce que علاش؟ خاطش هذوك الناس déjà elle est curieuse تسقسي. علاش تسقسي؟ كل واحد يدبر راسه. والزوجه تصفر وتخضر parce que هي عندها le complexe et عندها le manque في حياتها, ما واصلاش هذاك ال niveau. ومن ما عندهاش هذاك الشيء, ça veut dire هي حسبه كاع الناس كيف يسيقوا. C'est vrai ou pas les filles? هاد الظاهره راهي بزاف هادي تاع تقولي لها انا منا منا وهي تقول non تكذب, non ما كاش منها, parce que ما تامنكش, parce que حسب الناس يسيقوا وهي قاعد تسيق. حاشا حاشا اللي يخدم, en fait c'est خدمه شريفه. راني على هاد ال niveau اللي راه كاين عند les femmes. C'est vrai ou pas? Est-ce que vous avez remarqué ça? Et autre chose, par exemple تكوني هكا صباح تلبسي bien, كاين اللي ما يلبسش وتجي عليه اللبسه الله يبارك, تخرجي هذيك تشوفك من بعيد, ça y est تتلون, تحط راسها تحت في الارض, كنت بالارض تحل تحل تنتحل وتدخل فيها, parce que هذه الغيره هذه. او راه كاين واحد المسمومين واحد المسمومات, يا لطيف يا لطيف يا لطيف. اللهم أبعدنا, اللهم إنا نسألك خيرهم ونعوذ بك من شرهم، اللهم باعد بيننا وبينه كما باعدت بين السماء والأرض. راه كاين des gens vraiment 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 bizarres. Il faut rester neutre, voilà. حاجة عجبتك ديري كيفها ولا شري، بصح ما تحسديش ما تغيريش. وكاينه حاجه المظاهر، كاين المظاهر, par exemple كاينه وحده تشوفيها مرا كبيره تحقريها، تقولي ما عندهاش permis ولا ماشي قاريه ولا بلي parce que elle vit pas en France ولا je sais pas. تاني المظاهر، هاد الناس هادوك تبغي غير المظاهر، زعما الا تكوني لابسه هكا un beau sac ولا bien maquillée ولا زعما باش تقول بلي هادي واه vraiment elle est classe. هادي تاني non. كاين الناس اللي ما شاء الله sont modestes متواضعين، كاين des richards اللي يتمشوا ارض ارض في السترة. Jamais نحقروا الواحد, il faut jamais juger quelqu'un في هذيك الدقيقه ولا في هذيك اللقطه, parce que انا je peux pas te juger parce que ما كبرتيش حدايا، ما نعرفكش اصلك وفصلك ولا t'as pas grandi devant moi pour te juger. ولا نجوجو وحده سمينه، ما نعرفي تعرفيهاش كي كانت، لا مريضه ولا راهي مزيده ولا كرشها خرجت parce que زيدت ولا. Jamais on juge, jamais. واحد يكون ثقيل. Et autre chose, انا ما كنتش نعرف هاد الصوالح, c'est depuis mon mariage que j'ai accouché مع وليت نروح l'école et tout، نشوف هادوك les femmes des blédards qui viennent de bled et d'autres, ben كاين franchement des عندهم des mentalités vraiment bizarres et d'autres ما شاء الله. Mais on a remarqué cette jamais تخلي وحده تخسر لك حياتك ولا تخسر لك النهار تاعك. تشوفيها محساده مسمومه, il faut la éviter, supprimer dans ta vie pour avancer et dire beaucoup de doigts et prières. Voilà. Autre chose, ben, je voulais parler de ça. كل واحد وش عطاه ربي، كل واحد شا كاتب له ربي، كل واحد يعيش حياته بالقليلة بالكبيرة. Voilà, il faut changer les idées, خالطوا الناس الإيجابيين, lire le Coran, faire des activités, sortir واحد شوية يشونج هاد la routine. Voilà, كان هاد الحاجة أنا je l'ai remarqué، بغيت نهضرها معاكم. Voilà, sinon je trouve pas autre chose. N'oubliez pas de subscribe for my channel, like, n'hésitez pas à laisser commentaires, عطوني des idées, mes copines, mes amis, si vous voulez qu'on parle de ça sur YouTube, sur ma chaîne. ولا هكا des expériences اللي عشتوها, vous voulez que vous partagez avec moi et d'autres gens qui nous regardent. Et ben voilà. Alors je vous dis merci, à la prochaine. Bye bye.